Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, nrog rau koj tsev neeg thiab es zoo siab nyob li lub sij hawm no kuv npaj tau ib zaj me dab neeg muaj lub npe hais tias Ev Nruas pom poj ntxoog tom kev. Es zoo siab kuv yuav coj yaum thiab caw ib tsoom nkauj muam phooj ywg los mus koom mloog seb zaj no kuv yuav muab tham mus txawv txaus ntshai thiab xaus ib ce mus zoo li cas na. Es nyob li zaj no nws twb tshwm sim puag thaum xyoo 1975, tiam sis kuv yuav muab tham mus txawm zoo li cas los peb mloog ua kev lom zem xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ho txawm hais tias kuv muab tham ho muaj qee lub ntsiab lus ho zoo kawm li cas no los peb ho sib cog kawm ua ke. Es kuv yuav muab tham mus xws li nram ntej no. Nyob rau lub caij ntuj puag thaum xyoo 1973 ntawd, ces txawm muaj lub zos hu ua zos Hav Tshauv no na. Mas nyob li lub zos Hav Tshauv ntawd yeej yog ib lub zos loj loj kawg nkaus, muaj thaj tsam li 80 tawm lub qhov muag tsev ntawd. Ces nyob txawm muaj ib hnub nyob rau hauv lub zos Hav Tshauv no txawm muaj ib tug tuag. Ces tej kwv tij neej tsa tus tuag no los yeej sab laj hais tias seb yuav muab coj los pam ua dab ua qhua li cas rau li cas, thiab cov kwv tij neeg laus cov thawj neeg paub tab qab hau ntawd lawv thiaj li los mus khoob khuab txog rau ntawm lub nruas. Mas nyob li ntawm lub zos Hav Tshauv no no mas nws yog ib lub zos loj loj nyob twj cuab, mas txhua yam txhua tsav kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos hauv yeej tsis muaj txhua nrho lawm ntag. Tiam sis mas hais txog rau ntawm lub nruas pam neeg tuag no no ces hauv lub zos Hav Tshauv no tsis muaj leej twg muaj li no na. Tej me nyuam mos ab xws li yog muaj 2 xyoos los mus rau 3 xyoos ntawd, los mus rau ib ob hlis ntawd tuag ces lawv yeej lam tau lam muab tej nyuag qub tsu los mus rau tej nyuag qab khub tej coj los muab tawv nyuj zoj ua dog ua dig, coj los ua lub nruas ntawd lam khob, mas nrov puj poob puj poob nrov tsis thooj li lub nruas li. Ces yeej lam muab coj los ua lub nruas pam tej me nyuam yaus ntawd ua dab ua qhua dhau ces muab pov tseg xwb. Ces muab tus me nyuam yaus ntawd coj mus faus pov tseg tag thiab muab lub khaub tsu, lub khaub nruas ntawd rhuav pov tseg tag. Ces nyob los mus tau tsis ntev ob peb hnub tom qab ces pheej muaj neeg tuag sib nrhoj sib nrhav, tiam sis mas nws ho tsis tuag rau cov laus li, pheej tuag rau cov me nyuam yaus xwb. Ces lawv yeej ib txwm coj li no los mus tau ntau xyoo heev li. Tiam sis mas los nyob rau tom qab no ces cov kwv tij neeg laus paub tab qab hau lawv mam li paub txog hais tias lawv lam tau lam muab lub nruas zoj, lub pauv tsu los yog lub khub ntawd zoj ua lub nruas, es thaum muab tus neeg pam tag, es muab lub khaub nruas ntawd rhuav tag, es pheej muaj neeg tuag tuag li ntawd ces ntshe yog vim lub nruas ntawd nws tsis muaj tus teev tus tiam, es nws thiaj li los mus ua rau kom tej me tub me nyuam muaj mob, es thiaj li muaj neeg tuag sib nrhoj sib nrhav li ntawd txhua hnub. Ces thaum tej kwv tij neeg laus nyob rau hauv lub zos Hav Tshauv no lawv paub zoo li no lawm, ces txawm tias cov me nyuam yaus tej tuag no los lawv yeej tsis kam muab lub pauv tsu thiab tej qab khub no coj los zoj ua nruas li ntawd li lawm. Txawm hais tias lawv lub zos no tsis muaj nruas los lawv yeej ua tiag, pais nrhiav thiab ev kom tau puag tom tej, txawm hais tias mus ib ob hnub ke los yeej ua tiag mus kom txog es kom tau lub nruas ntawd coj los ua dab ua qhua rau tus tuag tag mam li xa rov qab mus xwb. Ces thaum lawv tau pom txhua yam zoo li no, ces lawv tus tuag ntawd lawv thiaj li xav thiaj li khoob khuab zoj hais tias kom nrhiav li ib ob tug hluas paub tab qab hau, es cia li tuaj mus ev nruas lawm puag tim lawv lub zos Npeeb Vias no. Mas nyob li ntawm lub zos Hav Tshauv ntawd tuaj mus rau puag tim lub zos Npeeb Vias, mas yeej yog mus li ib hnub ke tsaus ntuj kiag lawm ntag mas thiaj li txog na. Mas yeej yog sawv ntxov tsees qaib qua zom zaws tuaj, tuaj mus txog rau puag tim lub zos Npeeb Vias ntawd ces twb tsaus ntuj kiag, koj tus teeb ya liab pes vog lawm thiab. Ces yeej yog hais tias mus ib hnub thiab ob tog tsaus li tej laus hais ntawd na, mas thiaj li mus txog. Mas lawv yeej nrhiav xws li yog tib co kom muaj hnub nyoog tsawv thiab ua hauj lwm ua yam twg los tej teb li, mas thiaj li yuav mus ev tau tej nruas ntawd coj los pam dab pam qhua, coj los pam neeg tuag li no xwb. Ces lawv thiaj li txib kiag ob tug neeg muaj hnub nyoog yog 27 los mus rau 28 xyoo, khov kho tseem tab tom muaj muaj zog, txawm tias mus tej plas kev nce toj los thiaj li mus tau no. Mas ib tug lub npe hu ua Tooj Nploog, ho ib tug hu ua Txooj Sawm no. Ces lawv thiaj li txib tus Tooj Nploog thiab Txooj Sawm no tuaj mus ev nruas rau puag tim lub zos Npeeb Vias puag tid. Thaum nkawd tuaj ces qaib yeej qua zom pes zaws, tiam sis mas thaum nkawd mus txog rau puag tim zos Npeeb Vias tid ces kab taws teeb twb rov qab taws teeb liab pes vog lawm. Ces yeej yog ib hnub thiab ob tog tsaus li tej laus hais mam li mus txog na. Thaum Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd ncaj nraim mus txog rau puag tim lub zos Npeeb Vias ntawd, ces cas tus tswv nruas tsis nyob lawm, kaw qhov rooj xauv nti cia lawm xwb. Ces Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd thiaj li ncaj nraim los mus nug ib yim nyob rau ntawm tus tswv nruas ntawd qhov tsib taug hais tias ua li tus tswv nruas ntawd ho mus rau qhov twg lawm, yog mus pw liaj pw teb los yog kham hauj lwm dab tsi mus rau qhov twg lawm. Ces yim Hmoob ntawd thiaj li teb rau Txooj Sawm thiab Tooj Nploog nkawd hais tias lawv tseem pais pw rau puag tom teb puag tom xa nas lawm. Es ua li yog tias nkawd ho xav nug tus tswv nruas no, es nkawd ho xav ntsib tus tswv nruas no ua dab tsi? Ces nkawd thiaj li tau teb rau yim Hmoob ntawd hais tias puag tim lawv lub zos tau muaj ib tug neeg tuag es lawv xav tuaj mus qiv lub nruas coj mus ua dab ua qhua no. Ces yim Hmoob ntawd thiaj li teb rau Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd tias lawv lub nruas ntawd tsis nyob tsev lawm, nyob rau lawv lub zos puag sab tod kuj tau muaj ib tug tuag thiab, es lawv twb tuaj mus ev nag hmo ua ntej mus ua dab ua qhua lawm. Ces thaum Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd tau muab nug yim Hmoob no tau qhia li no tag rau nkawd, ces kuj ua rau nkawd nyuaj siab kawg nkaus, rau qhov tias puag tim lub zos Npeeb Vias no nkawd tuaj ib hnub ob tog tsaus ces yeej sab sab kawg nkaus li, tuaj txog yog tseem tsis tau nruas ev thiab es yuav rov qab mus txuas ntxiv lawm puag tom tej mus nrhiav thiab mas haj yam ntshe yuav sab npaum li twg. Thiab tsis tas li ntawd los yeej tsis paub hais tias nyob rau zos ob cag ob ncig puag tom tej puas yuav muaj nruas li lawm. Ces Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd thiaj li nug yim Hmoob ntawd hais tias ua li lawv ho puas paub tias nyob rau ob cag ob ncig ib cheeb tsam ze ntawd puas muaj nruas li cas. Ces yim Hmoob ntawd thiaj li teb rau Txooj Sawm thiab Tooj Nploog nkawd tias txawm muaj ib lub nyob rau puag tom lub zos sab tom ntej tod, tiam sis nyob rau lub sab nraud mas lub nruas ntawd muaj muaj dab kawg nkaus li na. Tej neeg nyob rau ob cag ob ncig thiab lawv lub zos ntawd lawv twb keev mus ev coj los pam dab pam qhua lawv cov neeg tuag lawm. Mas yog tias mus ev lub nruas ntawd no ces los yeej ntsib dab thiab ntsib poj ntxoog nrab ntaus xwb ntag. Mas tsis paub tias xyov yog lawv lub nruas ntawd yuav mus muaj dab tas npaum li. Ces thaum yim Hmoob ntawd thiaj li qhia li no rau Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd tag hais tias seb nkawd puas lam mus ev coj los pam lawv tus neeg no, tiam sis mas Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd yeej nyuaj siab kawg nkaus, rau qhov tias pais rau ntawm lub zos Npeeb Vias ntawd rau puag nraum lub zos sab nraud, es lub nruas nyob rau lub zos sab nraud ces tseem yog hais tias mus li ib tav su kev mas thiaj li txog thiab no na. Ces nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj lawm lauj, ces Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd thiaj li thov yim Hmoob ntawd tsev so ib hmos. Kaj ntug tag kis ces nkawd mam li mus txuas ntxiv ntawd rau puag tom lub zos uas yim Hmoob ntawd tau qhia hais tias sab nraud muaj lub nruas no. Ces nkawd thiaj li tuaj mus txog rau puag sab nraud, ces nkawd kuj pais nug tau lub sab nraud. Mas nyob rau txhua txhua thiab thaum Txooj Sawm thiab Txooj Nploog nkawd tau tuaj mus ev nruas yav tag rau puag tom lub zos Npeeb Vias mas tus tswv ntawd ua ntej thaum yuav txo lub nruas saum nthab los mus rau Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd ev mas lawv yeej hliv tau ib nyuag qhov cawv los mus ntuas rau lub nruas hais tias kom yeej meem nrog lawv mus pam dab pam qhua, mus pam lawv tus tuag txhob mus ua mob ua ntsaj, txhob mus ua vij ua sw rau luag, es kuv mus dawb mus zoo kom luag kaj los huv xwb ntag. Ces luag tej mam li txo rau lub nruas los mus zoj rau ntawm rab khib. Ces nkawd mam li ev los mus, tiam sis mas nyob li tus tswv no no ces ua ntej thaum nkawd yuav ev es yuav txo lub nruas saum nthab los mus, ces tus tswv ntawd ntuas, hliv tau ib khob cawv ntuas hais tias, zaum no kuv muab koj pais pam lawv dab lawv qhua, es koj kav tsij mus ces mus nrhiav noj nrhiav haus yeej meem, mus nrhiav noj kom txhij haus kom tsau ntag, es kom koj rov qab los koj thiaj li tsis tshaib tsis nqhis ntag. Ces lub sij hawm thaum Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd tau ev lub nruas ntawd los tawm plaws ntug zos, ces nkawd yeej ntaus tuab ntws tuab ntws taug kev los, mas nyob li peb Hmoob kab lig kev cai pais ev nruas ntaus nruas, ces ev rau puag tom tus tswv los mus, ces yeej tau ntaus li ib nyuag pliag ces yeej ntaus li ob peb zag, ces los los ib nyuag ncua kev ces yuav rov qab tau ntaus ob peb zag li ntawd. Yuav ntaus ntaus li ntawd kom los mus txog ntua rau ntawm lub tsev tuag mas mam li muab lub nruas tso tseg na. Tiam sis mas Txooj Sawm ho yog tus ev lub nruas, ho Tooj Nploog yog tus ntaus na. Ces nkawd txawm los los, los ib nyuag ncua kev ces pheej ntaus, los ib nyuag ncua kev ces pheej ntaus ob zag peb zag, ces mam li muab tso tseg, ces nkawd txawm los mus nce ib plag toj. Ces yeej ua rau nkawd sab kawg nkaus, lub nruas ntawd los tsis paub tias yog ntoo dab tsi, ces yeej hnyav hnyav thiab, ces nkawd txawm muab lub nruas ntawd tso ib so me ntsis kom fws qhuav tso mam li rov qab los txuas ntxiv. Ces nkawd txawm so so fws tseem tab tom yuav qhuav xwb ntag, ces txawm hais ib lub suab zoo nkaus li laus dhawv. Nkawd hnov mas zoo li yeej hais kiag rau ntawm nkawd caj tw sab tod tuaj ntag, mas hais tias, Neb tsuag tsuag, tsuas tsuas pais peb nqhis nqhis zaub nqhis mov nqhis nqhis nqaij li los os. Ces thaum Txooj Sawm thiab Tooj Nploog nkawd tau hnov lub suab li no, ces ua rau nkawd yeej xob xob ib ce thiab zoo nkaus li rhiab rhiab siab kawg nkaus li ntag. Ces thaum nkawd es los txog ntua rau puag tom nrab ke, uas yog twb nrab ke kiag los mus rau puag tom lawv lub zos hav tshauv thiab nrab ke los puag tim zos Npeeb Vias los, ces los txog rau ntawd no ces yeej muaj ib lub tiaj toj ntxas, mas loj loj thiab dav dav kawg nkaus. Cov neeg nyob rau sab hav tshauv thiab cov neeg nyob rau sab Npeeb Vias, ces lawv yeej tuaj mus faus neeg nyob rau lub zeeg tiaj tiaj nrag ntawd xwb. Ces thaum nkawd ev lub nruas ntawd los mus txog rau ntawd ces txoj kev yeej plhua plhawv ntawm cov hav toj ntxas ntawd rau puag sab tid los mus rau puag sab tim no xwb. Ces thaum nkawd thiaj li tau ev lub nruas ntawd los mus txog rau ntawd, ces nkawd tsis tau luag kiag li ces nkawd yeej txhob txwm ntaus lub nruas ntawd, siv siv zog ntaus kom peb plaub zaj hav ntxhe pes ntws ntag kom thiaj li tau luag no. Tiam sis mas cas nkawd muab lub nruas ntawd khob tag nrho ob peb zaj ces zoo nkaus li txawm pom zoo li ib co me nyuam yaus, luaj nkaus li cov me nyuam yaus 2 xyoos los mus rau 3 xyoos ntawd, mas khiav zom pes zaws nplawg ntia qab ke qaum kev khiav hla kev rau nrad rau pem ntag. Mas ntsia zoo nkaus li yeej khiav ploj ntais rau tom tej toj ntxas li lawm. Ho ntsia ntsia tej thaum mas zoo nkaus li yeej tawm plaws tom tej toj ntxas khiav ua rau nroj co ntau pem tej nram tej li lawm. Ces Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd yeej tsis tau luag kiag li, rhiab rhiab siab kawg nkaus li. Ces nkawd txawm rau siab ntso los mus kom dhau ntawm lub tiaj toj ntxas ntawd. Ces nkawd tseem tab tom los mus yuav dhau xwb, tiam sis mas lub sij hawm ntawd puas pov fuab kawg nkaus. Lub sij hawm caij nyoog thaum nkawd tuaj mus ev nruas ntawd ces tseem tab tom yog lub niag caij 11 hlis ntau, puas pov fuab fuab nyiaj nyiaj nqis los mus rau tej zeeg tiaj ntag. Ces thaum nkawd los mus txog rau ntawd ces nkawd yeej ntsia tej fuab hav ces yeej nkag qis qis ho noj ntxuj ntxiag xwb. Thaum nkawd tau ntaus nruas ob peb zaj tag nrho es pom zoo nkaus li cov me nyuam yaus me me quav, ho hnav cov khaub ncaws qub qub nphob nphob es khiav ploj lawv liam pem tej nram tej li hais ntawd. Ces thaum ntawd Tooj Nploog twb cheem kiag Txooj Sawm hais tias, kav liam tsis txhob ntaus lawm, ces wb mus li no kom dhau lub zeeg tiaj toj ntxas no tso, yuav ntaus los wb mam li ho rov qab ntaus dua. Ces nkawd txawm los mus rau pem toj zog thaj tsam li ib nyuag tsem kev xwb, mas niag pos pos fuj li hais ces txawm pom ib tug mas tab tom luaj nkaus li cov me nyuam yaus li ib ob xyoos ntawd kiag thiab ntag. Ces yeej mus ua ntej ntawm nkawd pem toj ib nyuag tsem kev dawb luj liam dawb luj liam ntag. Ces nkawd yeej xav zoj tias tsis tau luag thiab tus pem ho yog leej twg, ces wb rau rau siab mus caum seb ho lam yog tej kwv tij nyob rau puag tim lub zos Npeeb Vias no lawv tuaj mus liaj mus teb los yog mus dab tsi los lauj. Rau rau siab mus caum kom tau tus pem peb mam li ua ke mus thiaj li tau luag ntsis no. Ces Txooj Sawm thiab Tooj Nploog nkawd rau siab ntso los mus tsis ntaus ib zaj nruas li lawm. Ces nkawd rau siab ntso los mus caum tus ntawd, nkawd los mus ceev zus ces zoo li tus ntawd yeej ceev zuj zus thiab. Nkawd yim ceev thiab rau siab los ces zoo li tus ntawd yim ceev zuj zus, nkawd yeej los caum tsis tau li. Ces nkawd txawm los los tsis nco qab ntsia, ces zoo li tus ntawd txawm cia li ploj rau qhov twg lawm. Ces thaum nkawd tau pom tus dawb luj liam dawb luj liam ploj kiag ntawd lawm, ces thaum ntawd Tooj Nploog nws mloog nws lub nraub qaum, mas zoo nkaus li hnyav hnyav thiab zoo nkaus li yeej muaj ib txoj hlua rau nram qab, es yeej rub kiag rub kiag lub nruas ntawm nws nraub qaum, ces ua rau nws yeej nres hlo nres hlo ntag. Ces Tooj Nploog thiaj li hais rau Txooj Sawm hais tias, npawg Txooj Sawm, koj txhob zias zias kuv mas, kuv twb sab sab kawg nkaus li, thiab lub niag nruas no los hnyav hnyav tag kev thiab los ib hnub no koj twb tsis pab hloov kuv li, es koj tseem rub kom kuv mus tsis tau thiab ces kuv tsis haj yam sab tshaj koj lawm lauj as. Ces Txooj Sawm thiaj li teb rau Tooj Nploog tias, kuv twb tsis tau zias koj li cas, es yog tias li cas los koj pheej hais tias kuv zias koj xwb no ces cia kuv ua ntej koj ho lawv qab. Ces Txooj Sawm thiaj li ua ntej ho Tooj Nploog thiaj li txawm lawv qab. Mas thaum Txooj Sawm ua ntej Tooj Nploog lawv qab ntawd mas nws mloog zoo nkaus li nws lub nraub qaum haj yam hnyav thiab zoo nkaus li ntawm lub nruas yeej muaj ib tug dab tsi los tsuam nyob kiag rau saud ntag. Hnyav kiag thaj tsam li 20 30 lus ntawd ntxiv kiag lawm ntag lauj. Mas zoo nkaus li yeej tib rub tib rub tib ntiag tib ntiag rau nram qab ntag ua rau yus yeej nres nrheev nres nrheev ntag. Ces Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd mam li sib tham sib tham hais tias, ub, cas zoo nkaus li thaum nkawd ev lub nruas no los mus, cas zoo nkaus li pheej tshwm sim tej yam dab tsi txawv txawv, pheej ua rau nkawd rhiab rhiab siab xob xob ib ce kawg nkaus. Es ib tsam lub niag nruas no lam yog li tus yawm txiv Hmoob nag hmo tau hais rau wb lauj. Ces thaum no nkawd tsis tau luag kiag li, tsis xav ev lub niag nruas ntawd li lawm. Tiam sis mas nkawd ob leeg ces yeej lam ua siab tawv qhawv tsev es lub nruas ntawd los mus pam tuag los lawv tseem nyob rau pob tim tsev tos ntsoov xwb thiab. Ces nkawd thiaj li lam ua tiag ntxeem es mus txog ntua rau pob pem tsev tuag ntag. Ces thaum nkawd los txog ntua rau ntawm rooj tag ces Txooj Sawm tseem khob ob peb teg siv zog ntsos es hais tias ntaus li ntawd ob peb nyuag teg siv zog ntsos ces mam li tsum no. Ces Txooj Sawm tseem siv zog ntsos ntaus li ntawd ob peb nyuag zag, ces txawm cia li nrov nplhum ua rau ib phab niag tav nruas cia li tho qhov khoob ntshuv dub nciab rau tod. Ces thaum no tej niag neeg zej zog thiab cov me nyuam yaus lawv thiaj li hais zom zaws tias, Ub yau, lub niag nruas ntawd tho qhov kiag lawm lauj. Ces nyob rau zaum ntawd tej kwv tij zej zog lawv cia li lam muab lub nruas ntawd nrhiav ib phab tawv nyuj tshiab coj los zoj nyuag dog phem dig, lam muab lawv tus tuag ntawd ua dab ua qhua xwb. Ces thaum muab lub nruas ntawd coj los dai nyob rau ntawm ncej tas ntawd es pam dab pam qhua tus neeg tuag ntawd los mus rau ib hmos ob hmos, ces txawm muaj ib tag kis cov txiv qeej txiv nruas lawv tsaug tsaug zog tag kev tsis hnov li. Mas nyob li tag kis ntawd tab tom yog tag kis uas muab ncej xub qeeg yuav tshuab cov ntawv vam sab tej ntawv hauv dab hauv qhua ntawd coj los hlawv ces yuav coj tus tuag coj mus faus no. Ces txawm nyob rau tag kis ntawd lub nruas txawm cia li nrov peb zaj ncha ntws. Ces tej tshwj kab kav xwm lawv sib tw rua muag zom zaws xav tias ntshe tej zaum txiv qeej nkawd hnov nkawd los mus tshuab qeej sawv ntxov. Tiam sis mas cas lawv sawv daws los mus saib txiv qeej thiab txiv nruas mas tseem tsaug zog qaj qaug nyos xwb. Mas qhov no yog ib qho thawj thawj zaug uas yog cov tshwj kab kav xwm lawv tau pom es txawv kawg nkaus yeej tsis tau kheev pom ib zaug dua los mus kiag li. Ces ib pliag zog ob tug txiv qeej ntawd thiaj li txaug tau muaj peb daim xav txheej thiab muaj tau ob peb tug xyab nrog rau ib tug qaib zoo hu plig coj los ntuas rau lub nruas ntawd hais tias lawv tos nws los los lawv yeej tos los dawb los zoo, los kaj los huv, tej tos coj los ua dab ua qhua xwb. Es nws ua siab ntev nyob kom puv hnub puv hmo lawv mam li coj nws xa nws mus tsev no. Mas nyob li tus txiv qeej ntawd muab tus qaib tab tom zoo hu plig ntag, ces tus txiv qeej no nws ntuas li no tag nrho, ces lub nruas ntawd txawm hais tib lub suab laus ntxhawv sab hauv tuaj ntag, Nej muab tus qaib koj yog ib tug qaib me dhau heev lawm os, kuv txais tsis tau. Kuv ib txwm txais txais cov qaib mas kuv yeej txais cov lau qaib cog lau qaib loj xwb. Yog tias tus qaib ntawm koj me ces koj nqa mus hloov tus loj los rau kuv. Txawm hais li no ntag na. Ces tus txiv qeej ntawd saib zoj tsis khwv lawm ces nws thiaj li mus kom cov som cuab lawv npaj kiag tib tug lau qaib loj kawg nkaus coj los muab kiag, rov qab txaug kiag tau peb daim xav txheej thiab peb tswm xyab coj los hlawv ntuas tag nrho, hliv hliv khob cawv tag nrho rau lub nruas. Ces lub nruas ntawd mam li ntsiag to, mam li tsis hnov ua lus hais lus sab hauv tuaj li lawm. Ces thiaj li muab lub nruas no ua dab qhua tag rau tus tuag ntawd ces muab tus tuag pam pov tseg tag. Ces thiaj li kom Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd rov qab xa lub nruas no tuaj mus rau Yim Hmoob tus tswv nruas no. Ces thaum kom nkawd rov qab xa tuaj mus ces tus tij laug tus tswv kam tuaj li lawm, rau qhov tias zoo nkaus li es lub nruas no los mus muaj ntsij poj ntxoog thiab zoo li muaj dab hem hem kawg nkaus. Ces nkawd yeej tsis xav ev kiag li, tiam sis mas cov kev txwj neeg laus lawv yeej yuam yuam nkawd kawg nkaus tias nkawd twb yog ob tug ev los ces kom nkawd kav tsij rov qab ua siab ntev, rov qab xa mus kom txog chaw es txawm li cas los cov som cuab lawv yeej nco ntsoov nkawd tus txiaj tus ntsig thiab tus txiaj tus ntsha, lawv tsev som cuab yeej tseem nco thiab yeej tseem nqa lauj. Ces nkawd ua tsis tau li cas ces nkawd thiaj li ua tiag niaj ntxeem rov qab xa lub nruas ntawd mus. Ces thaum nkawd rov qab mus no ces ib tug, thaum no no ces Txooj Sawm ho yog tus nqa cov nqaij nruas lawm xwb, ho Tooj Nploog ho yog tus ev lawm no na. Ces nkawd rov qab tuaj mus txog ntua rau puag nram nruab nrab ke uas yog rov qab mus txog ntua rau puag nram lub tiaj toj ntxas puag nrad. Ces nkawd txawm tuaj mus txog ntua rau ntawm tsev kev ntawd ntsia rau puag tod ces yeej yog ib ncua kev yig yiag tas zog. Ces txawm pom ib tug zoo li tus poj niam ev ib lub kawm thiab nqa ib rab txuas zaum rau ntawm qab ke, zoo li pheej ua yuj yeev yuj yeev zoo li yog nws pheej ua dab tsi, pheej nyob hauv nyem rau qhov ntawd. Ces nkawd yeej tsis tau luag kiag, nkawd twb ntshai ntshai tias ib tsam ho lam yog poj ntxoog los yog dab, lam zoo li hnub nkawd ev lub nruas los no. Tiam sis mas thaum nkawd mus txog ntua rau ze ze ib ob dag ntawd kiag lawm xwb, ces nkawd ntsia tus poj niam ntawd yeej zaum kiag ib lub pob zeb luaj thaj tsam li lub kawm kiag rau ntawm qab ke ntag. Ces yeej nyo hau nyem zoo li muab rab txuas tuav tuav ua ua hauj lwm los zoo li chais ib qho dab tsi rau ntawm tes, plaub hau ntxhee txias es rau ib lub kawm, ho hnav ib lub tsho dub thiab hnav daim tiab dawb ces yeej zaum rawv nyob hauv nyem rau qhov ntawd ntag. Ces Tooj Nploog thiaj li hais rau Txooj Sawm hais tias, Ob, tus no zoo li yog neeg los sav, zoo li yog tus hluas nkauj tuaj mus dab tsi? Ces Tooj Nploog thiaj li hais tias, Tus hluas nkauj, koj tuaj mus dab tsi os? Es koj tuaj mus dab tsi ho tuaj txog rau ntawm no es koj ho los mus zaum rau qhov no? Tej no toj ntxag pawg pes luag es koj tsis ntshai dab ntshai tsov los? Ces tus hluas nkauj ntawd tib nyuag tig kiag lub ntsej muag los pom kiag ib phab plhu zoo zoo nkauj tas zog, ntsej muag mas dawb mos nyoos zuag plias xwb ntag. Ces thaum no Tooj Nploog thiaj li hais rau Txooj Sawm hais tias, Ob, npawg Txooj Sawm lauj, koj es nruas koj es hnyav zog ces koj mus ua ntej, es cia kuv tham tus hluas nkauj zoj no ces kuv mam li nqa cov niag nqaij nruag no khiav khiav los caum koj. Mas nyob li Tooj Nploog thiab Txooj Sawm nkawd mas yeej muaj poj niam me nyuam tag nrho ib yam nkaus li lawm. Tiam sis mas nyob li ntawm Tooj Nploog no no mas nws yog ib tug uas nyiam nyiam ua hluas tawm plaws pais rau ib txoj kev dej twg ces yeej ua zam tshiab khiv ua zam ntshis ho plaub hau ces yeej qaij lais ntsis ces yeej cuag li nyuj yaim li tej laus hais xwb ntag. Ces thaum no pom tus hluas nkauj no zaum nyob rau qhov ntawd ces ua rau Tooj Nploog ces siab khiv rhe xwb lauj, tsis xav mus li lawm. Ces Txooj Sawm hais li cas los Tooj Nploog yeej tham tus hluas nkauj no Tooj Nploog mam los xwb. Ces Txooj Sawm txawm cia li ua ntej rau siab ntso mus lawm. Ces Tooj Nploog txawm nrog tus hluas nkauj ntawd sib tham sib tham txuas lus thaum xub ces zoo nkaus li yeej yog neeg, thiab ntsia mas yeej zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Yeej zoo nkauj npaum nkaus li tej hluas nkauj nyuam qhuav nto kiag hluas nkauj 17 18 xyoo ntawd ntag. Ces ib me pliag Tooj Nploog txawm tham tham sib nug sib nug hais tias ua li tus hluas nkauj nyob rau qhov twg thiab qhov twg tuaj no. Ces tus hluas nkauj ntawd yeej tias kuv nyob tsis deb tsis ze nyob rau ntawm thaj chaw no xwb. Ces nkawd txawm sib tham ob peb nyuag los li no tag nrho ces tus hluas nkauj txawm nug Tooj Nploog hais tias, Es tus leej nus, koj tseem tab tom tuaj mus dab tsi cas zoo li koj nqa ib co nqaij khuab khuab qab tag kev li? Es thov koj ho muab ib sawb rau kuv tau noj thiab puas tau? Ces Tooj Nploog txawm teb rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Cov nqaij no es yog cov nqaij nruag peb qis lawv lub nruas coj mus ua dab ua qhua pam peb tus neeg. Es cov nqaij no ces peb nqa tuaj mus rau tus tswv lub nruas. Es yog hais tias lwm leej lwm tus ces ntshe kuv yuav tsis kam, tiam sis mas yog koj no no ces kuv muab ib qho rau koj noj los yeej tau kawg. Ces thaum ntawd Tooj Nploog thiaj li muab kiag tau ib sawb nqaij, yog peb tug tav nyuj ntawd ces kiag rau tus hluas nkauj. Mas nyob li ntawm tus hluas nkauj thiab Tooj Nploog nkawd sib tham, ces Tooj Nploog yeej nyob rau sab pem nraub qaum ho tus hluas nkauj ces nws yeej ntsia ntsoov rau sab nrad. Mas Tooj Nploog ib nyuag qaij mus xauj ces yeej pom sab ntsej muag mas yeej yog ntsej muag hluas nkauj lawm ntag. Ces Tooj Nploog thiaj li cev kiag daim tav nyuj ntawd ces tus hluas nkauj tab tom txais nkaus. Ces thaum tus hluas nkauj txais tau nkaus qhov nqaij ntawm Tooj Nploog sab tes, ces Tooj Nploog txawm ntsia khav khav tus hluas nkauj ntawd lub ntsej muag cas tsis yog tus hluas nkauj qub lawm. Ces lub ntsej muag yog ib lub ntsej muag txoom txoom ho tuaj plaub pes hnyev ntag. Ces Tooj Nploog ntsia zoj cov plaub hau cas tib co plaub hau mob phob ho kuag daj kuag dub lawm xwb. Ces Tooj Nploog ib ce ces tuag tag li lauj, cia li tso tuam phov ntws khiav los mus caum Txooj Sawm puag pem no ces Txooj Sawm twb los mus nto ib plag toj lawm. Ces Tooj Nploog mam li los mus caum tau ces ua rau Tooj Nploog mas sab kawg nkaus li tshuav tuag xwb ntag. Cas thaum nkawd rov qab los cas ho tsis pom tus hluas nkauj ntawd li lawm. Ces los mus nyob tau ib ntus tom qab cas zoo nkaus li Tooj Nploog txawm mob mob tag kev li. Lawv pais cuaj neeb kaum tsawv rau qhov twg los yeej hais tias yog Tooj Nploog tham tau hluas nkauj dab lawm xwb ntag. Ces thaum no Tooj Nploog tus poj niam thiaj li tau los mus nug Tooj Nploog tias ua li Tooj Nploog puas tau tham ib tug hluas nkauj nyob rau qhov twg. Ces Tooj Nploog los Tooj Nploog yeej tsis lees li ntag tias Tooj Nploog yeej tsis tau tham ib tug hluas nkauj nyob rau qhov twg li ntag. Ces thaum mob mob Tooj Nploog twb yuav tuag lawm, ces Tooj Nploog mam li qhia hais tias thaum Txooj Sawm thiab Tooj Nploog nkawd tau xa lub nruas tuaj mus rau puag tim lub zos Npeeb Vias ntawd rau sab tod es tuaj txog rau puag nram lub tiaj toj ntxas, thaum pom ib tug hluas nkauj nyob rau nrad es Tooj Nploog tau los tham kawg. Ces ntshe zaum ntawd Tooj Nploog tham tau tus hluas nkauj dab tus hluas nkauj poj ntxoog no lawm ntag no na. Ces Tooj Nploog tus poj niam thiaj li hais rau Tooj Nploog hais tias, koj txiv, zaum no yog hais tias kuv kho tau koj ciaj es koj txiav txim siab hlo, es koj tsis ua hluas nraug ib zaug ntxiv tsis tham hluas nkauj li lawm ces kuv mam li kho koj. Ho koj cog lus rau kuv yog hais tias kuv kho tau koj rov qab zoo los es koj yeej yuav rov qab ua hluas thiab tham hluas nraug li qub xwb no ces kuv xum tsis kho koj ces koj tuag zoo dua. Ces thaum no Tooj Nploog thiaj li tau lees rau Tooj Nploog tus poj niam hais tias thov kom Tooj Nploog tus poj niam kho Tooj Nploog zoo tso, es nws mam li txiav txim siab hlub nws tus poj niam ib leeg tsis ua hluas li ntawd thiab tsis tham hluas nkauj ib zaug ntxiv li lawm. Ces Tooj Nploog tus poj niam thiaj li rau rau siab kho Tooj Nploog zoo. Ces txij li thaum ntawd los Tooj Nploog nws kuj ua ib tug neeg txiav txim siab hlo thiab cia li tsis tsim ib txiaj los lawm. Yuav mus rau ib txoj kev twg los yeej tsis nco qab hais tias ua zam seev tham hluas nkauj li lawm. Mus rau ib txoj hauj lwm qhov twg tseem ceeb ces yeej nco ntsoov pais lub luag hauj lwm ntawd tiav mam rov qab los txog tsev xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es nyob li zaj dab neeg no kuv muab tham coj los tso tseg li no es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj tshiab dua mog.